Manpower. Pakistánor mazé hamma manúic asé dé 10,44,97,253 zon. Ar Indiyar mazé hamma manúic asé dé 65,31,29,600. Indiyar mazé Pakistán toré boóut bicí asé hamma manúicor etebare. Reaching military age annually, reaching military age annually Pakistánor mazé asé dé 46,15,553 zon. Ar Indiyar mazé asé dé reaching military age annually 2,36,23,837 zon. Reaching military age annually Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Active service, active service Pakistánor mazé asé dé 6,54,000. Ar Indiyar mazé asé dé 14,50,000. Active military Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Paramilitary force, paramilitary force Pakistánor mazé asé dé 5 lak, ar Indiyar mazé asé dé 25,27,000. Indiyar mazé bicí asé paramilitary force Pakistánottu baré. Military aircraft, military aircraft Pakistánor mazé asé dé 1413 wán. Ar Indiyar mazé asé dé 2210 wán. Indiyar mazé boóut bicí asé military aircraft Pakistánottu baré. Fighter fleet, fighter fleet Indiyar mazé asé dé 577 wán, ar Pakistánor mazé asé dé 363 wán. Indiyar mazé bicí asé fighter fleet Pakistánottu baré. Attack aircraft, attack aircraft Indiyar mazé asé dé 130 wán, ar Pakistánor mazé asé dé 90 wán. Indiyar mazé bicí asé fighter aircraft Pakistánottu baré. Transport aircraft, transport aircraft Indiyar mazé asé dé 254 gán, ar Pakistánor mazé asé dé 59 wán. Transport aircraft Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Trainer aircraft, trainer aircraft Pakistánor mazé asé dé 550 wán, ar Indiyar mazé asé dé 353 wán. Pakistánor mazé bicí asé trainer aircraft Indiyattu baré. Special mission aircraft, special mission aircraft Indiyar mazé asé dé 73 wán, ar Pakistánor mazé asé dé 25 wán. Indiyar mazé bicí asé special mission aircraft Pakistánottu baré. Tanker fleet, tanker fleet Indiyar mazé asé dé só wán, Pakistánor mazé asé dé sair gán. Tanker fleet Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Helicopter fleet, helicopter fleet Indiyar mazé asé dé 807 wán, ar Pakistánor mazé asé dé 322 wán. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré helicopter fleet. Attack helicopter, attack helicopter Pakistánor mazé asé dé 58 wán. Indiyar mazé asé dé 36 wán. Pakistánor mazé bicí asé Indiyattu baré attack helicopter. Combat tank, combat tank Indiyar mazé asé dé 4614 wán, ar Pakistánor mazé asé dé 3742 wán. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré combat tank. Armored vehicle, armored vehicle Indiyar mazé asé dé 1,00,882 wán, ar Pakistánor mazé asé dé 77,771 gán armored vehicle. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Self propelled artillery, self propelled artillery Pakistánor mazé asé dé 1225 wán, ar Indiyar mazé asé dé 100. Pakistánor mazé bicí asé self propelled artillery Indiyattu baré. Towed artillery, towed artillery Pakistánor mazé asé dé 3345 wán, ar Indiyar mazé asé dé 3311 wán. Pakistánor mazé bicí asé towed artillery Indiyattu baré. Rocket projector, rocket projector Indiyar mazé asé dé 1500, ar Pakistánor mazé asé dé 1838 wán. Pakistánor mazé bicí asé rocket projector Indiyattu baré. Navy fleet, navy fleet Indiyar mazé asé dé 295 wán. Pakistánor mazé asé dé 114 wán. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré navy fleet. Aircraft carrier, aircraft carrier Indiyar mazé asé dé duiyán, Pakistánor mazé nái. Submarine, submarine Indiyar mazé asé dé 18 wán, Pakistánor mazé asé dé nou wán. Indiyar mazé bicí asé submarine Pakistánottu baré. Destroyer fleet, destroyer fleet Indiyar mazé asé dé 11 wán, Pakistánor mazé asé dé duiyán. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré destroyer fleet. Frigate, frigate Indiyar mazé asé dé 12 wán, ar Pakistánor mazé asé dé só wán. Indiyar mazé bicí asé frigate Pakistánottu baré. Naval corvette. Naval corvette Indiyar mazé asé dé 19án, Pakistanor mazé asé dé duiyán. Indiyar mazé bicí asé naval corvette Pakistanottú bari. Patrol craft. Patrol craft Indiyar mazé asé dé 138án, Pakistanor mazé asé dé 48án. Indiyar mazé bicí asé patrol craft Pakistanottú bari. Mine warfare craft. Mine warfare craft Pakistanor mazé asé dé tinnán, Indiyar mazé nái. Total population. Total population Indiyar mazé asé dé 138,96,37,446 zon. Ar Pakistanor mazé asé dé 24,29,23,845 zon. Indiyar mazé bout bicí asé population Pakistanottú bari. Rank. Global fire poweror etebare Indiya asé dé 4 nombor tokkát, ar Pakistan asé dé 7 nombor tokkát. Tuáñre ekkán request gorá zar dé, meérbani gorí e video gán share gorí ar hár ek báiye indor hañsé foóñsai diba. Ar tuñí zodi añár YouTube channel gán subscribe no goró dé óile meérbani gorí YouTube channel gán subscribe goitté no foóraibá, ar Facebook page ot só dé óile Facebook page gán follow goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.